Yeah, not. Amasapen in, Pathen lungset jal a, tuni salam phat, phat le kum kihei imang uvin, imu tauvin. Hijeh a chu nang le keiman igelpi pen ding, ithupi pen ding chu, tukum January tarik 1 a kona nakimanchah ibonchauvin ageldoh utin. Itobanga hinkho naman em, itobanga hinkho kaman em, ti pa chu gel utin. Amasapen in, tukum dinga khatvei dinga achaina nikho imu tauvin. Amasapen in, ibonchauvin, ijep ivei a, kum thum kamu tai ti vetsahna in, najep navei a, ko chu, adeh in kei deidan te le, insung mi che, chibai kati in, la kipatdoh lele diu ahi tan, mi tou dan te ka, chilam ja ko, kum lui pa kalem ve ti vetsahna, jingkhu hung vah le kum thah imu ding u ahi tan, kum lui 2025 kum hi alhahna tobang dingin, najep navei a ibonchauvin chibai a kibol cheh ute. Chibai abol lou na um jeng am, na um uva le na khut hung tung sang teng vo. Koima chu kamu tapon, keiman chibai bolpi ding kanei tapon, Pathen toh chibai kibol mai tang kate. Amen. Ahin, atheng in seile, tuni nikho hi, kum bul a kona, nang le keiman ina che uva, phat le nikho toh ikilhon thei peh uvin tuni 2025 kum achaina nang le keiman imu tan, hijeh a chu itobanga leiset a hinkho naman em? Ahiloule kipana nahat u em? Ahiloule lhasetna nahat u em? Mi tamtah insung hi kavetna le kalung anan. Hitichun kikhenna in amang in tukum hi. Mi tamtah dingin vang mel kim le hakim in ikimuto un nalai uvin insung mite. Hijeh a chu kakipah in Pathen kathangvah in ahi. Chubanin thupi tobanga ilut masangin keima thusim neocha seile. Houbung lama jong panmun kanei pon. Haosa lama jong hangbo maimai bou kahin. Ahinla kaphat mun hi kavetna le kakisih lheh jengin kakidei pon. Ajeh chu pastor ahiloule lamkai ja um tahtah hon tuni a hi phat mang le nang le keima ikhantouna thei u aseidoh ding ahin. Keima ilah uva mi tobang lou. Keima phat mun hi kavetna le pam kasa in. Lamkhat a kagel a kakisih in. Ahinla lamkai in eipeh chu loda ding kati kit na le thupeh nit lou tobang in kakigel kit in. Hijeh a chu kahung lou jeng ahin, kahoulimna sunga nangaithada diu, ahiloule iti ti ding ham, ideilou khat hung kisei kha aum a le, Pathen min in nei ngaidam un lang. Tun nikho hi ivetna le 2025 kichai ni. Jingkhu hung vah hen lang hile, tarik 1 ahin. Nangma iti nadin em tukum a hi? Ole, atheng theng in asei le, june nahi a le, khatvei dinga tukum a hi nangah ngai in, kum thah hi, athah toh kitoh a, hinkho thah man ngai in. Hijeh a chu nang le keima, ahiloule ka insah, ka inlhang, ka seisena, ahiloule lungnopmo kanei ahile, tukum kum thah le nang le keiman ihina ikhel uva, kipana kum thah banga hi kipa dinga, kum kit iman theina diuvin Pathen henga itao diu ahi, ajeh teng le. Itaona subject diu chu ti chu e. Hijeh a chu, tua hi bu ne dinga kikhop hilou lai jin, phat second ni ho tabang kaman be kit nom. Hijeh a chu bu ne ding ihi uva le, jangpetna katao uva, an iso ding. Hijeh a chu ajou teng le, an konga taona nei pa chu alim kamu pon, ajou teng le nangho thuthu hung hitan. Kei kahoulim akichai teng le kichai a, kagah ding ahin nisa lhahna. Nisa lhahna kiti hi mi tamtah in asei uvin. Ken vang nisa lhahna kati nom pon. Hindu bon kihilou a, ibola nisa lhah diu ham. Ahinla mi tamtah in asei uvin, eivang sei bai pen ahin. Kum lui ti tau te, tarik 1 a kona iman, tuni achai ni. Kum lui hi lhahna tina in kalan. Kum lui a sepna nanei a le vangam nikho a record pa anga um ding ahin. Deilou aum kha a le Pa Pathen minin nei ngaidam hen lang. La pu hon, lang. La dei khen ka kinei thou na, ahivanga. Jole, tu le kasa, ti kun, jia, Bible, la pu, nei hon, la kipat lang. Itaona subject diu, jua kasei pa chu geldoh. Khosung mi sa inlang lungkhat le kengkhat a idin thei diuva, chule kumbul a kona kimanchah nauva, Pathen lungdeilou lama kimanna ho ngaidam thum a itao diu ti chu ahin. Keima phat mun hichan chun ngatang katin tun la sao. Kumbul a kona kimanchahna ho a deilou ma le Pa koma ngaidam a, chubana jingkho hung uva le kum thah, Pathen thahatna jal a, damsel a imanchah theina diuvin, hichan chu itaona subject dingin kadeiyin, hichan chu tante kahung na. Nangma kum 1000 thah, kum 2026. ko, hung lhung ding ho, ka lem nau, ka gal dot nau, ka gal dot nau, hiche program a hung lut thei a, ka phat te ho nangman neipui jal uvin. Hallelujah, tin min loupi kahin thangvah uve. Pakai Pathen, tukum 2025 kum a, Pakai Pathen, nangman hepa, nangma deilou hinkho kaman ho, nangma deilou, nanga dinga deilou um. Ahung lhung ding Pakai, nikho, 2026, eihuhhingpu Pakai Jesu min in. Ang tahsan uvin, insunga damlouna in vaihom hen lang, ahilou khosung thina in vaihom jongle, mi atamjo houbung mite, insung mite, kimtil a tuni nikho achai pen chan geiya jong, hitobang phat pha ho, nikho ho, ahilou nisa ho lhadoh thei a hinkho, Pathen in phat pha eipeh uvin amasapen tah in i Pau Pathen thangvahna sangpen tah kaga pe nahi. Thil dang gasei ding chu kisei le kei jong tukum, kum 2005 hi Christmas hi ankonga jong pang kha talou kahi in, insung boina neocha um jeh in. Hijongle la, Pathen lungsetna kachan a tuni nilhah lam, kum 2025, ankong nukhah pen tah jong, hitobang phat ho kamu a Pakai lhai thei dinga, kei jong nikho le phat ho kamu jeh in, Pathen avel in kathangvah kit in ahi. Ipi jongle, adamlou chu adamlou ahitan, ichan ding khat chu pel thei ahipon, ithi ding khat jong chu pel thei ahipon, hijongle adam nalai changin tuni nikho kipa umtah ho ilhadoh thei jeh uvin, achaina in Pau Pathen thangvahna sangpen pen kape nahi. Sei ding chu atam, ankong phat nahi jeh in seida tang kating. Keiman phat kachan dungjuiyin taona hin mang tange ankonga. Hallelujah, hallelujah, amen. Keiho a dinga kipana thah thah kachan theina diu naphattheiboh un ngaichan ka Pakai Jesu Christa mina kathum lungset in sanpeh in. Amen. 50. Kidim tau, kidim tau. Raju bhai jong kidop sah tau. Guys, ka kina di di jing tauvin ahi. Aki ka. Ka se ho he ta mi bel dong. Kan man dok. Mi chu a chun te. Japhet na la, japhet na. Japhet la o. Ne o bhau. Ta, ta, kati. Ta, ta, kati, kati.